Ирайнаг горӕт Абхазы цӕрӕг Шаян Джавадийы рӕхджы хуыздӕр хъуамӕ базоной Ирыстоны. Бавдӕлд ӕмӕ персайнаг ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын райдыдта ирон фысджыты уацмыстӕ. Цӕуыл ӕрмӕст 25 азы. Дзургӕ та цалдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзагыл кӕны. Кӕддӕр интернеты бамбӕлд ирон адӕмы тыххӕй зонинӕгтыл ӕмӕ йӕ бафӕндыд мах тыххӕй хуыздӕр базонын. Суанг ма нын райдыдта не взаг дӕр ахуыр кӕнын. Уымӕн ын пайда у, цы куыстмӕ бавнӕлдта, уый. Хетӕгкаты Къоста, Коцойты Арсен, Плиты Грис ӕмӕ ма цалдӕр фыссӕджы уацмысты хъайтартӕ Саяны руаджы ныр дзурынц персайнагау дӕр. Лӕппу йӕ хъӕппӕрис ӕрдӕгыл уадзынвӕнд нӕ кӕны. Кӕй ратӕлмац кӕны, уыцы уацмыстӕ фӕстӕдӕр ныммыхуыр кӕны йӕ социалон хызӕгты. Адӕм ӕм ӕркастысты, уӕлдайдӕр персайнӕгтӕ ӕмӕ ирӕттӕ ӕвзагӕй кӕрӕдзийӕн бавӕййынц, зӕгъгӕ, чи зоны, уыдон. Ивгъуыд азы кӕрон та дыууын ӕстӕм декабры Шаян Джавади уыдис нӕ телекомпанийы комкоммӕ эфиры уазӕг. Архайдта программӕ «Изӕры рады». Йӕхӕдӕг бӕстонӕй радзырдта, цы куыст кӕны, уый тыххӕй. Загъта, йӕ хӕлӕртты дӕр ма кӕй сразӕнгард кодта Ирыстоны тыххӕй базонынмӕ. Цӕмӕй ирон адӕмимӕ Шаян Джавадийы ӕмархайд уӕрӕхдӕр кӕна, уый тыххӕй та йын зӕрдиаг ӕххуыс бакодта Хуссар Ирыстоны цӕрӕг Джиоты Инал. Ныр дӕр сӕ бастдзинад нӕ сафынц, уымӕ гӕсгӕ ма рӕхджы персайнагау нӕ иннӕ фысджытӕ дӕр сдзурдзысты.